Welcome to another program of the Church of God in the Philippines, online broadcasts.
live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Amen. May isa nga nasalunat nga rabi ti kakabsat, madaydayaw ti Apo ta tatang rabi, nagkakadwa tayo man kakabsat, dahi nga broadcast, Ilocano broadcast, iti aldaw iti web, iti rabi. Salamat ti Gundaway, ito ti Apo kada tayo kakabsat, ta nagbintas unay, ngayon tayo kakadwa, nagdaydayaw, agdangdangag, kanin tayo imutagtagan, nagiti na balituhan nga sasaw ni Apo. Salamat tatang rabi. Tultuloy dito nga trabaho ti Apo. Manan kakabsat, sa ti pagayon kakabsat yun tang rabi, Brother Nardino Dumbrique. Ket ti ko angkor tayo kadwa ti tang rabi ni Brother Bernard. Brother Bernard. Amen. Agyaman tayo man na tang rabi nga impay ni Apo kada tayo. Brother Nardino ket arat tayo man na iti Ilocano nga broadcast. Ket iti kayemyo itang rabi nga makatuayo iti maunag ti may sa oras, Brother Bernard, manipot pa ito'y panikitar lang. Kaya sakbay nga tuloy tayo kat, mapantayo ang pangaro, ti panagkararag, dawat nga kararag tayo. Mami nga man nakabali namin, katagyaman kami manan, iti Gundaway, nga impahay mo kada kami amin, tapno iti nga Ilocano broadcast kat, maangay manan. Katagya, dawatan kuma iti patnubay iti Santong Espiritu iti isunat ti umantabay kada kami sakbay nga maaramid da ito nga programa pang kata sa pila kuma dagiti gagayem kang kakabsat ni nga agbuy-buya kata tulungan isuda kuma nga ikanti napigsa nga internet connection tapno makaduam isuda nga unag ti may sa oras kata itultuloy dati panagbuya kan panagdengeg iti sasaw mo kata agyaman kami sa pila kumata aging gana malpas da ito kata ipaay mo kada kami iti balay gida iti nga programa kata iti dawat yung karan ni Apo mi nga Jesucristo. Amen. Amen. Kagyaman tayo. Brother Nardino. Salamat kini Apo kabsat, tatang rabi, ta nakapagkakadwa ti tatang rabi. Kaya tatakabsat, kitaan tayo man, nagitinagom, nagitikabsat tayo di online, o sanuda karagsak nga makadwate at tangarabi. Tatangarabi, kadwate ni Tessie Aldefonso, na yung bagarabi tayo aming kabsat. Amen? Nagragsakan, na? Kasama ni Brother Jet Batalya, na yung bagarabi, kakabsat, kasama king kakabsat. Amen? Ni Brother Rodenso de los Reyes, kaya nakatanaw, na yung bagarabi tayo aming gayam kakabsat. Amen? Amen. Kasama ni Brother Ronald Gamit Manansala from Hirona. Magandang gabi po. Pagpalain po tayo. Amen. Katimao din ni Sister Maridel Javier. Amen. Datati magpagana. Brother Bernard. Amen. Itultuloy tayong roti. Panagbasa, dagiti kablaw, dagiti kakabsa tayo. Magbibuya itang rabi
Kata ni Brother Ruel Amistad, kuna na na imbag nga rabi tayo kakapsat, matay tayo ti Apo. Gyaman kami dayta, kan Mr. Aya, kuna na na imbag nga rabi. So, gyaman tayo dagiti nga iti patulod ta. Kastamot ni Sister Martina Bumanglag, na imbag arabi tayo amin kakapsat iti Apo, kuna na. Kastamot ni Sister Josie Valdez, kata nang ipatulod mo ti mensahe na imbag arabi tayo amin kakapsat nga ayudon iti Apo. Kan kastamot ni Brother Benigno si Binoya, na imbag arabi tayo amin kakapsat. Men, kagyaman kami dagiti nga mensahe yo iti comment chatbox tayo ta mangipatpatulod kayo ket ati ket mangmangted ti karit kada kami tanmo ati nga programa ket agtultuloy kami na iti ke patunay nga subsuportaran nyo dahiti nga programa tayo. Ket ati panagtultuloy tayo pasok tayo manan kini brother. Salamat kabsat nga Bernard Velasco tatang rabi. Kay tatang rabi kabsat da kayo nga ayat kami kabsat iti pamati kan dagiti naayat nga tumulong kabsat na nga i-share tayo, i-invite tayo dagiti nga programa ni Apo, i-share ti kadagiti gagayod tayo, kamangko tayo. Tapos kasta kabsat ke lalo pa nga lumawa iti pakadano na dati nga programa nga Ilocano. Babari ti panag-like tayo nga ron, ti nga naman nagtatayin, panag-share tayo, yung panag-subscribe tayo di FB tayo, di YouTube anak. Kaya talaga nga limawa, doon iti pamuspusan kakabsat, tapos kasta makangag tayo, ti sasao niya po. Isang nga dati nga platform nga Ilocano broadcast at ang rabi ng nangruna katag Ilocano, anak. Dahil ti tiwagas ti Diyos kakabsat, tapos kasta magkita tayo ti pagitan na. Kararagtagin niya po, nga tultuloy ko man, dahil nga trabaho niya po. So, salamat niya po, at ang rabi, sublik ni Brother Bernard, at ang rabi. Amen? Nakamute ka, Brother Bernard. Okay. Okay. Agyaman tayo manan, mapantayo man nga ro dito tampok dagitoy naaramid naangay nga maikadua nga anibersaryo iti Iglesia ti Dios ijay Lagilayan Isulan Sultan Kudarat. Ket iti nga anibersaryo ket naadaan pa iti may sangarabi nga revival. Ket agyaman tayo daytoy buya tayo man nga ro daytoy tampok nga aramid ti Iglesia ti Dios ijay Sultan Kudarat.
Amen, nagyaman tayo dayta nga ballaygi ti aramid ti Apo ijay sultan ko darat. Paypay sulaunay nga no ni Apo ko ti tumultulong ket awan makalapet ti panagballaygi ti aramid ti Apo. Brother Nardino. Amen. Ket happy anniversary kakabsat kada kayta isulan sultan kodrat. Amen. Ya po mati mang parangay trabaho yu ita kakabsat. Kaya tatangarabi kabsat intay mamut buyaan adi highlights mo tatangarabian ha. Idi dumteng ay katalupulo nga anibersaryo ti Church of God ijay Santa Maria Bulacan. Operator. Amen. Amen. Salamat tadi nabuya tayo kakabsat. Nagpintas nga nakita tayo. No kasano nga ni Apo ket nagparangay kada kita kakabsat. Takay nga taga kakabsat. Kadwa da kay kararag nagtultuloy kay kuma nagserdi direktali na dito pamati. Brother Bernard. Amen. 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 Kaya takati pa nagtultuloy tayo nga ro gagayem kan kakabsat ket mapantayuman nga mangganda ti na isang sangayan nga akanta nga ipaid dagiti kakabsat tayo. Manipod pa ijay La Trinidad congregation ket paulo na ket likudak bagi sara ket token ka. Apan tayo mandenggan daytoy na inlangitan nga kansyon. Tawatan. Pinayadan ni presyo, ngayon kinaligaku, nayawawa na, itikinadagis mo. Ikudak baging sarakit ko ginta, uray mataya, sikat makitaga. Uray la kami kita, masarap ang token ka, tingala pahing saraking token ka. Di ang kararaga, Jesus nagsaukan niya, ketala at di kusurutin na. Naligain di matay, ken may gansakin pa na,
pagig sa rakit tugin ka. Uray mataya, sikat pagilala. Uray la kami kita, masarap ang tuken ka. Igulat pagig sa rakit tugin ka. Daranatin ang ugas ng mumuri kararwa, di madulungan ikalikan niya. Kasul ikat na, pusong kinalisan na, yan pumapukaw sa rakit tugin ka. Pagig sa rakit tugin ka. Uray mataya, sikat magigala. Uray lakarin kita, masarap ang tugin ka. Inulat pagig sa rakit tugin ka. Awat kong tinagsak mo na umay di ka trono, awat kararwa mahirap man mo. Itet yun yagken pizza, urasan nga puita, yag pumapukaw sa rakit tugin ka. Ikudak pagig sa rakit tugin ka. Uray mataya, sikat makikala. Uray lakamerita, masarap ang tugin ka. Ikudak pagig sa rakit tugin ka. Amen. Nagyaman tayo dayta nga kansyon nga nanggan tayo nga impaay ipod pa ijay La Trinidad Congregation. Brother Nardino? Amen. Salamat kabsat. May tuloy tayo di ating programa kabsat na. Katangara di kabsat, mapantayo mo't kadagiti pakdaar, kadagiti sumaganat nga trabaho ti apon, masangwanan tayo, katangara di kabsat. Into no December 15 hanggang ti 24, maddaan iti 10 nga aldaw nga prayer and fasting kabsat para iti convention tayo nga maangay kabsat. Kaya salamat kini Apo, dagiti at panawon na, kang tarigagay na nga makikadwa, o rin natin nga congregation tayo nyo kabsat, mali kayo makapaniti ili, paniki, kaya mabaling kayo anytime nga makikadwa kadagiti nga prayer and fasting. Kaya nang nagruna kabsat into the December, 26 hanggang 30, isuday di matan, orayon tayo kabsat na. Kasla hindi lang kalman, hindi na palabas na nga Domingo. Dahil convention iti 2024, convention man na 2025, the Church of God, iti paligid kapsat lakaya subdivision. Amin da kayo kapsat, maawis da kayo amin, o may kayo makita bunot at nitikasta, inte sa grapon naging pintisyon ni Apo Diyos. Tapos mapipigsa tayo, iti tayo panamati ng kuwana. Kan iti aldaw, iti Lunes kapsat na. Dahil kuha tayo dito, dahil online prayer meeting tayo, alas 8 tirabii. Kaya sapay ko mato tumabuno tayo kabsat, makikadwa tayo na makipagkararag kini Apo. Amen. Brother Bernard? Amen. Nagyaman tayo dagita nga pakdaar nga raramit ti Apo ket sapay la kumalaglagipan tayo tatno makadwa tayo ditoy. Ket itara mga rabiga tagtultuloy tayo mapantayo man iti panagbasa man dagiti mensahe dagiti kakabsat tayo magbuybuya tang rabii ket mangipatpatulod da ijay chat box tayo. Kaya magbasa tayo man-manan, dagiti mensahe da. Dawatan tayo dagiti kakabsat tayo, operator. Okay, ni Brother Glorifer, ni Sister Glorifer Fe de la Serna, na imbang rabi, kakabsat ko na. Kaya agyaman tayo data, stamot ni Meli Pabunan, na imbang rabi tayo amin kakabsat, madaydayaw ti Apo. Kaya agyaman tayo data, kastamot ni Nanay Elizabeth Dapon, manipod jay nampikwan, na imbang rabi tayo amin kakabsat, matay tayo ti Apo Diyos. Agyaman tayo dayta,
Kastamot ni Sister Lilian de la Cruz, manipod pa ijay parang congregation na imbang rabi kakapsat, madaydayo ti Apo. Ayan, nagyamon tayo dayta, kastamot ni Anor Rogelio, madaydayo ti Apo Jesus, tatang rabi. Amin. Amen. Kuna naman, na imbang rabi kakapsat, kan gagayam, iti pamate. Kastamot, dagiti agyaman kami, dagita nga mensahe yung ipatpatulod tayo. Ay patpatulod yo kada kami. Brother Nardino? Tuloy ti kabsat ni Mr. Ruwen Arcial, kadwa ti tagarabi, na magrabi ti kabsat. Amen. Ken kastamot, tayo kabsat tayo ni Mr. Aida Meneses, na magrabi ti aming kabsat, ito tinagam na. Mr. Elinda Gaseta, na magrabi ti aming kabsat, iti Apo Dios. Amen po. Amen. Tuloy tayo ni Brother Larry Kuyat is watching. Kabsat na. Ken ni Brother Anor Rogelio, na magkita tayo. Amen. Mr. Annalisa Gaseta, amen. Natati, adati na kabsat. Isang matata, Brother Bernard. Amen. Tangarod, Brother Nardino, ka mapantayo man, dagiti panagkablao, dagiti kakapsat tayo, nga damtang, dagiti panakasangay da, iti di birthday da. Kita pantayo man, buyaan, dagiti kakapsat tayo, nga damtang, dagiti birthday da, nga napalabas. Nagyaman tayo, dagiti nga kakapsat tayo, nga damtang, dagiti panakasangay da, di napalabas nga laldaw. Tagyaman tayo, kinapo tayo, suti mga iwan ka na kanyada. Kanyada. Kaya mapatiman ka ni Brother Nardino. Amen. Kapsat, sakbay man pa'y kakapsat, nga sumurag tayo, di may kapat, nga parte dito nga programa. Denggan tayo man pa'y kakapsat, dahil napintas, kan nalabsot, nalabnos nga kanta, nga hindi manggan, nga ito nakadatay ni Sister Josea, live from Dumingag. Di title, di kantaan na, isut gayong tayo ni Jesus. Amen. Denggan tayo man, buyaan tayo mga kapsat. Operator. Amen. Amen. Sorry po. Di tayo mamagtito, alilaw ken suliso, di natay bayan ni Jesus, ken kwa naintay ngaro. Awan gayem kasken kuana, ladingit po kawena.
tayo amuna. Ken kuana hintay alaw. Nulapit tayo ti Ada. Awit ay nadagsenda. Ti manuputay amuna. Ken kuana hintay itaw. Nuyaw ken kat umapay. Ni Jesus ti kamangan. Itenanto si sarana. Kental na di agsarday. Amen. Salamat dito nga kanta, Kabsat. Nga Josea, salamat ka dito nga in-drop na yung mga kanta. Brother Bernard? Man. Kat tangrod gagayem kun kakabsat nga mapantayo nga ti kangrunaan nga ti arami ti programa tayo. Isu iti panagdengeg iti sasaw ni Apo. Kat tangrabi awisat na kayo gagayem kun kakabsat nga patayo di dawatan mi dagiti panagdengeg yo kanda iti na puspuso yo nga ket matignay dagiti puspuso yo dagiti nga mensahe nga ipaay dagiti kapsat tayo nga manipod nga maarami ang mga maaramat ti Apo ni Brother Boy at Miguel manipod pa ijay Recuerdo Nueva Ecija. Amen. Nimbag nga rabi tayo amin kakabsat, nagyaman tayo kini Apo. Iti kinaimbag na ti tumunggal may sa kanya tayo manan, tapno itangabiyang tirabi, iti Ilocano nga programa iti Apo, iti rabi ti Webes. Kaya dati tayo manan, tapno ti Apo tintayo ikan iti dayaw, ikan iti pateg, iti dati nga biyang tirabi, bagan kadag iti sasauna, nga intay mga ganit ang biyang itirabi. Tagyamanak Brother Nardino kan Brother Bernard tangbiyang terabi giti duang anchor tayo ket tangbiyang terabi ket kahit kung mablaw dagiti amin nga kapsat tayo iti Luzon, Visayas ken Mindanao kasama ti kabang-ibang nga tao iti dito nga biyang terabi ket dingding kasama dagiti bisitas tayo ket timbang rabi tayo kapsat nga awan iti labas na. Ket tabing terabi den kapsat ket agadal tayo ti sasaw ni Apo tangbiyang terabi ket ti mapagadalan tayo diti Salmo kapitulo 139 versikulo 23 saging gana ti 24. Kasto iti kungkunay iti nasantuan nga surat. Basag iti kungkunana usigenak o Dios ket amom iti pusok. Padasna ken amom dagiti pampanunot ko. Ket kitam no adda kinadangges adalan kanyak. Ket iturongnak iti dalan nagnanayon. Kaya taga dawat itulong ni Apo kararagte kapsat. Amami nga Dios kung nakabalin ti amin. Diyaman kami tatangabing ti rabi ti mamanan na po ang gundawi kata kami. Tapno ti kastapo Dios ket pagpibisyan mi manan na po tinapit ti biag. Ay sa po ti tarawon ti kararwami. Dawato mi Apo nga sikat itumulong iti teksto yung kam nabasa Apo nga ti pagibasaran ti kampagadalan ket dawato mi nga sikat ti mangkida po ti lawag baban ti aramato Apo Dios ang sarita. Sikapo Dios ti sa king kuana tapno mibitla nga nanay dagiti kaya tamdat tabing dirabi.
Iti kang panagtultuloy Apo dawatin mo iti Spirit Santo nga iso ti mo na tatabing tirabi kabayatan na po Diyos ti kang panagadal dagiti napatig na sasaom. Kinaga na po mga Isos iti dawat kang kararagmi. Amen. Iti paulo ti pagadanan ti abiyang ti Rabi at paulo ng bukod nga panagsukimat iti imatang ti Dios. Ket kuna ti salmo nga iti nabasa ket kuna na kwa padasen nak ken ammom dagiti pampanunot ko kuna niya ako. Ket kita no adda dinadangges adalan kanyak ket iturongnak iti dalan magdanayon. Ket tinasanpan nga surat nalawag nga ibagbaga nga adda iti 6 nga po libro. Ket adda ti 39 nga daan nga tulag ket adi 27 isumot iti baro nga tulag. Ket ti panggap ti tunggal libro nga nailanad ti Biblia ket awan sa bali ajay may paay ti pagsayatan iti biag iti maysa nga tao. O kasasad iti maysa nga tao spiritual nang nangruna kastamot iti physical. Ket kinuna ni Apostol Pablo dijay surat na ijay Timoteo kunana ijay chapter 3 bersikulo 16 hanggang 7 ket kinuna na dijay ket iti kastoy kinuna na isu amin nga surat nga inpalting ti Dios isumot ti naimbag nga pakasursuruan pakatibngaran pakababalawan ken pakaadalan ti kinalinteg tapno iti tao ti Dios nan anay kuma nga masursuruan nga naimbag iti isu amin nga aramid nga naimbag. Ket makita tayo kakabsat nga dayjay iti panggap iti sasao ti Apo. Masursuruan iti tao iti isu amin nga banag nga kinasayaat. Ta iti Biblia iti panggap na dito yaman sa bali ajay iti biag iti may isang tao ket may simpa. Mapalinteg, mapasayaat. Tadaytay iti panggap iti Dios iti tao nga pinarsuana iti rabaw iti daga. Isu nga tinasuatan nga surat ket napnapnuan iti karit tapno ti kasta ket iti maysa nga tao ket makita na dagiti kaimbagan nga banag iti panagbiag na. Isu nga kunana or di Biblia kakwa jay Roma chapter 2 verse 4 laiso mayat ti kinaimbag iti Dios ken ti kinamagayat na. So nga makita tayo kabsat nga ajay kinaimbag ti Dios ken ti kinamagayat na kunana ginasunto niya surat iso iti mangiturong iti tao iti panagbabawi. Iso nga ti may nga tao ket maamiris na laan wenno maymutek ni kan na laan nga nanay iti kinaimbag iti Apo. Awan rason nga iti tao ket agserbi iti Dios wenno awaten na iti Dios. Tapay ngamin awan met iti inawat tayo iti Apo nga dakes amin nga inawat tayo iti Apo ket nasayaat. Kakabsat. Anya dagijay iti angin nga sagsagrapon tayo nga libre. Iti daga nga pagtaktak diran tayo nga libre. Dagiti isu amin nga pinarso iti Dios ti rabaw ti daga. Dagita ket inted iti Dios ti panggep na iti tao ket adda ti pangtaraon na ken mapasayat iti biag nga physical. Isu nga iti maysa nga tao awan iti rason. Tapnoan na nga pagserbian iti Apo iti panagbiag na. Isu nga tatabiyang tirabi ni King Solomon ibagbaga na dito nga masapol nga utuben tayo ti bagi tayo. Masapol nga kitaan tayo na inya tayo ti sangwanan iti Apo. Tangamin kunana dito kita utuben na Apo ket kita no adda ti kinadangges nga dalan kanyak. Ket iturong na kuma iti dalan nga agnanayon. Kaya nga sawon ka iti Dios isu ti mangiwanwan. Ni Apo isu na iti mangted iti nasimpa nga kasasad iti biag iti maysa nga tao.
Apay, tangamin kakabsat ka ta iti Biblia iso ti mangmangted iti instruction iti biag iti tao tapno ti kasta iti tao ket mapasayat iti biag na iti nga lubong espiritual. So nga bagbaga na to iti bilin ti Dios ket masapul nga sukimaten tayo ti bagi tayo tapno kunana toy tapno han na tayo nga maukom kung natin nasantan niya surat. So kung natin nasantan niya kasuratan, naglawag ni bagbagana nga iti Diyos ket ibagbaga ti nasantan niya surat nga iti Biblia lang iti pakakitaan tayo. Iti bambanag nga pagsayatan iti biag iti maysa nga tao. Dumaminsan dagiti libro iti edukasyon. Adumad dagiti maited na nga pagsayatan iti edukasyon, iti physical iti biag iti maysa nga tao. Ngem no may papan iti na espiritualan, iti nasantuan niya surat isulaang ti pakitaan tayo. Sa kunana di nasantuan niya surat ke sukimaten nyo iti bagbagiyo. Nagda kayo DJ puddo nga pamati. Kaya nga sawon, no masukimat pakpakita na dito, no ajay kasasaad tayo, no DJ tayo puddo nga pamati, nga panagsirbi kini Apo, uno awan. Tangamin tinasatuan niya kasuratan, iso iti mang pampanagnak, kuno may pakpakita, iti kasasaad tayo, no anya tayo di imatang ni Apo. Babahan ka nagiti sasauna. Ngayon tayo mangmangag, ngayon tayo mabasbasa, iso iti mangi pakita, uno mangi pangamatmat, no anya iti kasasad tayo espiritual, iti sangwanan, iti Apo. Apay, tangamin iti nasantuan niya kasurat, isulang iti panguspusan iti Dios, tapno ti kasta, ket makita tayo na anya tayo iti matang iti Apo. Ket anya dagiti nga pamuspusan ni Apo. Idi awan pa iti daytoy nga programa iti online broadcast. Iti aramid tayo di mapantay jay naduma-duma nga lugar, isusulinak, apan tayo ikasaba, iti sasaw ni Apo. Nagijahang nga maabutan, agyaman tayo kini Apo ta naangay iti daytoy nga programa. Iti online broadcast. Apay, ngamin kakabsat, no iti may nga tao ket lukatan na lang di cellphone na, agbiro, makatune in, kunana, ket masarakan na iti daytoy nga programa, mga ganan, iti napateg kasasaw ni Apo. Ket ijayan nga makita nan, no anya iti kasad na iti sangwanan ni Apo. Isu agyaman tayo kini Apo Diyos nga dagiti iti maysa nga pumuspusan iti Apo, tapto ti kasta ket iti maysa nga tao ket makita na no anya iti kasad na iti sangwanan iti Apo. So kung natin nasantan niya kasurat, kunana di 5:39 iti Juan, kunana sukimaten nyo dagiti sursurat ta agsipod ta pagarupen nyo nga adda kanya kadakwada iti biagyo nga agnanayon. So nga dito magbaga ni Juan, 5:39 iti Juan. Sukimaten tayo dagiti sursurat. Isu nga iti panagbasa ti Biblia, open para iti so amin. Yeah. Han nga may parit. No minsan nakalagladingit at dagay pamati nga iparit na tegbasa ti Biblia. Nursuro iti dati kabaulan na ngagbasa iti Biblia. Pero bagbaga ti nasanto niya surat nga masapol iti tao nga sukimaten tayo iti surat. Kisasaw ni Apo. Tapta ngamin dito'y madoktalan tayo iti kinapudno kun kunana ket maaddan tayo iti biag nga agnanayon. Nga iso ti mampampaneknek may papan kanya. Adi ti bagbaga ti Biblia. Ino iso ti may mampampaneknek may papan kanya. Iso agyaman tayo kini Apo Diyos nga addan tayo ti Biblia. Yeah. Dahil ti ket basahan tayo. Sukimaten tayo, no adi kinapudno, tapno ti kasta, maamuan tayo na niya ipudno nga pagitan ni Apo. Iso nga agyaman tayo iti Diyos nga iti Diyos ket nagimbag kakabsat. Kung gagayam ita nga biyang tirabi. Ni Apo Diyos ket ipakpakita na dagiti amin niya pamuspusan
tapno ti kasta ket makita po. Ket aji bukod nga panagsukimat, ayong sinasabing sarili ng pagsisiyasat o panagadal iti napatid nga sasaw ni Apo. Masapul tayo mo, di ko na nga self-study, tapno ti kasta ket ni Apo Diyos ket ipakita na kanya tayo dahil pudno nga dalan ngayon pa iti pagayatan na. Tamin ko na ti Biblia, nagdingdingig tayo, nagbasbasa tayo ti Biblia, makita tayo no niya dahil pudno nga pagayatan ni Apo. Iso nga tinasantuan niya surat, ay iti bagbagana nga masapong na sukimaten tayo iti nasantuan niya kasuratan. Tangamin dahil iti pagayatan ni iti Apo. Anya pa iti makita tayo iti kabsat. Ni King Solomon, iti kakabsat nga nalaing ang sukimat. Yeah. Ti Biblia ni Haring Solomon, adu dagiti napagadalan naman. Dagiti na dumaduma klaseng insekto, napagadalan na. Dagiti amin nga tumatayab, napagadalan na ito. Yeah. Adu mo dagiti tao nga nalalaing, mapagadalan dagiti na dumaduma klase, nga banag iti rabaw ti daga. Ngam ni King Solomon, nga nasirib, anya iti nagbalin, nga konklusyon niya, iti kinasirib na kunana, awan ti serbina. Dagiti amin niya banag. Ket ti kinunana, agbuteng ka ti Dios, ken salimutmutam, dagiti bilbilin na tadaytoy iti pudno nga pagayatan iti Apo. Aji timbagana di Ecclesiastes, di ba kabsat? Yeah? Di chapter 12, verse 13, aji timbagana riyay. Masapol nga iti may nga tao, agbuteng iti Dios. Ay iti kapipintasan nga masukimat iti tao ti Biblia, tinasantuan niya surat ka. Aji masukimat na, no anya iti rebeng na nga ramiden, iti biyag na iti lubong. Ket ni King Solomon, napaneknekan na, di bukod na, babaen ti sasao ti Apo, ket kunana agbuteng tayo ti Dios, ken salimutmutan, dagiti bilbilin na, iti dagop, ken panggep iti so amin nga tao. Ay iti pagayatan ni Apo. Ket agyaman tayo kini Apo Dios nga nuampayhan tayo nasirib iti material, ngem agyaman tayo kini Apo Dios ta idimawat tayo kini Apo, nakita tayo ti pudno nga dalan, nagbalin tayo nga nasirib espiritual. Apay, tangamin kakabsat, nakita tayo o natakwatan tayo iti pudno nga dalan, ngagturong iti pagarian ni Apo. Naduktalan tayo dahil balitok nga hanga matakaw, ay balitok nga hanga mapukaw, ay balitok nga agnanayon, nga dito iso iti mangawit kanya tayo, ijay ruangan iti langit, iti pagarian iti Apo. So nga dito kapsat iti natakwatan tayo, dito iti nasapulan tayo, babaw iti panagsukimat tayo, panang sukimat tayo, tibukod tayo nga bagay iti sangwanan ni Apo. Tangamin dati panawon nga iti ajay panunot tayo ket at tilaang rabaw ti daga. Ngumagyaman tayo kini Apo Dios nga dimteng ti panawon, impakita na kanya tayo di pudno nga dalan, impakita na kanya tayo di pudno nga pagayatan ni Apo, ket nalawagan ti panunot tayo, babaan kadagiti sasauna, nasukimat tayo ti bagbagi tayo, ket indalan na tayo ni Apo, tapno ti kasta makapagbabawi tayo, ket ni Apo Dios ti pagsirsirbihan tayo. Hala nga siya no kiti so amin ngay mawat king kuana. Isu nga dagiti agdingdingag tatagabeng tirabi nga hampay ngay mawat kini Apo, ni Apo Dios ket karkariten na tayo, babaan ka dagiti sasauna, tapno ti kasta ket masukimat tayo met ti bagi tayo. Ket ni Apo Dios met iti aklunon tayo ken pagsirbyan tayo ti panagbiag tayo. Kasta iti napasamak nga naramid kini King Solomon. Kakabsat. Amin nga banag ti rabaw ti daga kunana awan serbina. Ket masapul nga agbutin ka ti Dios ken salimutmutam kadagiti bilbilin niya. Anya pa iti magita tayo dito kapsat. Sikumatin tayo ti bagi tayo tatno ti kasta. Kunana toy sukimaten tayo iti bagi tayo nga narigta o napnuan iti tarigagay. Dahito iti masapul kakabsat. Amo yung kapsat na jay napnuan iti tarigagay kaya nga sa una jay yung sa Tagalog yung nagnanais ka talaga, nagnanasa ka. Tarigagayam. Takamin kakabsat iti amin nga banag nga kayat tayo nga maumwa nga maala iti lubong.
Halimbawa, di may nga banag nga kalkali kaguman tayo. Tapno gunudan tayo, anya ti masapul nga ramidin tayo. Tari gagayan tayo. Diba? Kung na Tagalog ka, pag nasain natin, tari gagayan tayo. Pastamot kakabsat. Iso ka no tari gagayan tayo nga biruken iti pagarian iti Apo. Ipay ni Apo day tatako na ti Biblia. Iti dumawat may kan. Iti agsapol kung na makabirok. Iso ko may nga tao kat agbirbirok, agtartarigagay ng agbirok, babaw ti panagsukimat na iti nasantuan niya sasaw ni Apo Diyos ti mangidalan. Takamin ni Apo, amuna da jirik na tayo. Amuna di tarigagay di puso tayo. Ngagbirbirok tayo, iti pudno nga pagaytan iti Apo. So nga doon dagiti kakabsat, tinadumado mga lugar, iti Paset, iti Pilipinas, nga talaga nga ni Apo Diyos kat nagaramid ti puso da, kat nagtarigagay da, kat hangot impaidam ni Apo di tarigagay da, apay. Takamin na minsan, babang ti panagdag da, ada di da balod ti hanggang gusto nga pamate. Ada di da balod ti hanggang gusto nga panagsirb. Ng babang ti tarigagay, jirik nada, nga masarakan da, iti pudno nga panagsirbe, babang ti panagsuksukimat da, iti nasan nga kasurat, hanggang impaidam ni Apo. Impakita na. Indalan na. Babang ka nagiti anak ti Apo Diyos, tapno ti kasta, kat malukatan da, di jay kunada nga Babylonia, o di pan nakabalod, iti na dumaduma, nga hanya gusto nga pamati. So nga salamat kini Apo Diyos, nga dagiti aramidin ti Diyos. Basta no ti may nga takot, adaan ti tarigagay, nga pudno, di jirik nana, kat ni Apo Diyos, ipakita na, uno iturong na, iti may nga tao, nga masapulan, dagi pudno, nga panagdayaw, king kuana. So nga kapsa, tagyaman tayo kini Apo Diyos, nga adun dagiti madamdamag tayo nga kakabsat, nga nagbalegi ti biagda nga na espiritual. Apay, takamin kakabsat, ti panagtik da di panagbiagda, nalukatan da, ijay hanya pudno nga panagserbe. Katatan kat adadji da pudno nga panagserbe. Iso nga madaydayaw ni Apo. Adjay ti agbaling nga resulta, nga makita tayo, iti may nga tao, nga agsuksukimat, iti bukod ng bagi, babaon iti sasao, iti Apo Diyos. Kat ni Apo Diyos, ay tarigagay tayo, kat ipay na. Anya pa'y kakabsat, ti makita tayo dito. Kat kung natin Biblia, sukimatan tayo, iti bagbagi tayo, kunana tapnohan tayo nga maukom. At iti bagbagyat tayo nga maukom. Kunana DJ may una Korinto, ngum na sukimatan tayo, iti bagbagi tayo, santay kumaamaukom. Taday ito yung nadakamat ni Apostol Pablo, itinasantuan niya surat, di Korinto, tangamin dumteng ti panahon kakabsat, nga sumango tayo di sangwanan ni Apo. Dumteng ti panahon nga sumango tayo amin di sangwanan ni Apo. Awan iti makalisi. Madi tayo makaliklik kakabsat. Iso nga habang dati terabaw ti daga, mangmagan tayo pa iti sasaw ni Apo, at dapat iti pumuspusan, ipakpagita na kanya tayo ni Apo Diyos na jay pudno nga pagayatan na, dahito iti panawon kakabsat nga sukimatin tayo iti bagbagi tayo, ta ngamin dumteng ti panawon, at dati pa nakaukom. Ukuman na, iti amin niya tao. Kat kung natin nasamot niya kasurat, awan ti makapaglisi. Kat iti dayta nga panawon, kat iti dayta nga aldaw, nga ibagbagati nasamot niya kasurat, kat iti amin to nga tao kat maurnong. Diba? Kung natin chapter 25 iti Matthew, maurnong. Kung natin di Biblia kat dagi jay kaldeng, iyapan niya po di makannawa, ajay makannigid. O dagi jay karniro, iyapan niya po di makannawan. Adan to ti kwata, adan to ti panagsisina. Ijay kuman ni Apo, adan to ti panaglalasin. Ilasin nanto ni Apo, dagiti kaldeng, ilasin nanto ni Apo, dagiti karniro. Iso nga tatanga panawon, no kalding tayo kakabsat, so kimatin tayo ti bagi tayo.
Tatta ti panawon tapno ti kasta tapno agbalin tayo nga karniro. Tangamin no itong tungkwa tayo, dumtung ti panawon, agbabawi tayo to naudin. Isang wanan ni Apo tadda ti panakaw kumay. Iso nga itang panawon ay ti remedyo ng ipapay ni Apo. Iso nga dati kastoy nga programa, iti online broadcast, kina dumaduma nga pang kasaba, tapno ti kasta ket may sagana tayo ti kararwati ti sangwanan ni Apo. May sagana tayo dagiti bagbagi tayo. May sagana tayo no anya tayo ti sangwanan ni Apo. No karniro tayo nga tao, no kalding tayo nga takakabsat. Yeah. Ngum no kalding tayo pay, kasko natin na santo niya kasurat, adda ti remedyo ti nagbalik ang karniro anya. Awatem ni Apo. Agbabawi ka ti basol mo. Yeah. Agpakumbaba ka kini Apo. No kapay mawat kini Apo. Aji ti remedyo nga pamuspusan, tapno ti kasta dumteng tuman, iti papatay, iti dayto nga lubong, dumteng to ti panao ko, may bagatayin to nga madadya tayo tumakannawan. Tapay, tangamin inawat tayo ni Apo, ti panagbiag tayo. So nga tatakabing tirabi kakabsat, magbagati na sa nga kasurat, nga masapol nga utubon tayo, uno suka, uno kitaan tayo, iti magbagi tayo ti sangwanan ni Apo. So nga nagpinda sa ating text dito, ito yung tinabasa. Di ba kakabsat? Kung natin ka, usigan na o Diyos, ket amwom ti puso. Di ba? Usigan na ko Diyos, ket amwom ti puso. Kuna na Apo. Ket padasan na. Padasan na, kuna na Apo. Ket amwom dagiti pampanunot ko. So nga tabing terabi ka, anya ta day pampanunot tayo tabing terabi. Ano nga tayo pampanunot tayo babang ti sasaw ni Apo. Ngayon tayo mangmagan. Ano nga tayo panunot tayo tabing terabi. Pagserbyan tayo nga tang ni Apo, uno saan? Awat tayo nga tang ni Apo, uno saan? Amoy kabsat iti biyaga pagdarikmat lang, pagbit lang. Ado dagiti mabalbalitan tayo nga pumuspusay, iti na dumaduma klase nga panakapusay, iti biyag. Hantayam mo. Apay, ngamin ti biyag tayo, hantay gem. Hantay nga yung galot, iti kasad tayo. Isuwan ko ng tinasato niya kasurat nga, kung na Apo ka, padasan na, kan amom dagiti pampanunot ko. Ket kitam no agda dinadangges adalan kanya. Ay kuno ni Apo. Ket iturong nak iti dalan ngagnanayon. So nga kakabsat itakabing tirabi ket ni Apo Dios mangmangkid kanya tayo iti palagip uno pakdaar kada tayo. Apay ngamin ayateng natin ni Apo kakabsat. Diba? Ayateng nga ni Apo. Kuna na nga jay Korinto ko pa. Han nga namayamay iti Apo. Kadagiti karkarina. Nukid di ko na ni Apo Diyos ket urorahin na ti tao nga agbabawi. Yeah? Ni Apo Diyos ket hanga na mayamay agururay. Agururay nga kang kanayon. Kasalon kakabsat na no dumteng kadi panawon nga maudi iti amin na awanan. Awanan ti pamuspusan. Isu nga habang napigsa tayo pa, habang manggantay pa ti sasaw ni Apo, at dapat ti masapul nga maaramid tayo nga pamuspusan. Ket agpasya tayo kung agpasya tayo. Magpasya tayo sabi sa Tagalog. Sabi ko dun sa awit na magpasya ka kung saan ka pupunta. Diba? Magpasya tayo kung saan tayo pupunta. Wag nating pagwalang bahala. Hantay nga itong tungkod ay jay rigat, kentuok. Kakabsat nga agnanayon. Narigat na jay. Iso nga ni Apo Diyos ket agururay. So nga kakabsat itakabing tirabi ket tapnohan tayo nga maukom, masapul nga ni Apo Diyos ket kitaan tayo, sukimatin tayo. Iti bagbagi tayo. Anya pa iti makita tayo iti kabsat. Ket kung natin nasato niya kasurat, numaminsan iti Diablo at talaeng, ya. Mabaling alilaw na tayo, di ba? Tangamin, no kitaan tayo di punganay ke ti Diablo ket nangalilaw nalilaw na ni Eva, di ba? Nalilaw na. Mabaling nga ti Diablo ket mangalilaw mo. Mabaling ako na nagay doon, damot ti pamatik. Yung kakabsat sukimatin tayo nga nananay. No aji pamati tayo ket pudno. No aji pamati tayo nga talaga ket pamati nga makayayo iti sangwanan ni Apo.
Umikap sa ti Diablo na laing. Ang baling agay-ayam di kapanunutan. Ayam-ayaman di panunut tayo. Nung kakabsat, laglagipon tayo, iti Diyos kat ayayatin na tayo. Kahit di na kayat nga ni Apo kat apuko tayo. Ha? So kung nanangali John 3:16, takas sa launay, ti panagayat ti Diyos ti lubong. Intid na tinak ng bugbugtong, awan sa balay ni Apo tayo sa Kristo. Tapno, ti sinuman na mamatiking kwa na, kung nanaan na mapukaw, nukit di maddaan, ti biyag nagnanayo. So nga, itabing tirabi, kakapsat ka, sapay lakumat, iti sasaw ni Apo. Kat kitaan tayo, dagiti bagbagi tayo, tapno ti kasta, kat antay babawi bandang udi. Kitaan ti bagbagi tayo, tapno antay babawi bandang udi. At iti baga ni King Solomon, utubom Apo, iti daldalan ko. Tapno ti kasta, kat kitaam no, ti no dati di kinadangkos iti panagbiag ko, kat alwadan na iti kuna iti dalan nga agnanayon. So nga tangabing tirabi, kakapsat, kung gagayam, nga hampay nga imawat kini Apo. Antayo bareng-barengan, iti sasaw ti Apo. Antayo bareng-barengan, iti sasaw ni Apo. No imbaga ni Apo nga adda impyerno, pudno tayo kakapsat. No imbaga ni Apo nga dati langit, pudno tayo kakapsat. Hantay nga rabrabakan, adyag na nahin nga dusa. Tito pa'y biyag tilubong, no minsan, no adanti na dumaduma nga rigat, sakit. Di ba kapsat, nagtuok? O di ba? Nagtuok, di ba? O di lalaro, adyag na nahin nga tuok yung impyerno. Awang patinggana. Kung natin Biblia kat, no uray kahit mo ti matay, hanggang matay. Uray kahit mo pakamatay, madi ka mo matay. Tagnanahin nga tuok. Ano nga ti kabaliktaran niya, ginahin nga tuok. Agi di mawat kini Apo, ti kabaliktaran naman, agnanahin nga rago. Agnanahin nga ragsak. Ya, igipagarian ni Apo. So nga, salamat kini Apo, tatabing tirabi, nga nagiyang pangay mawat kini Apo, nga nakatune in, tatangabing tirabi, ay ito na rin ni Apo. Kitaan tayo bagbagi tayo. So kimatin tayo bagbagi tayo, no, at dadyo tayo pud nga panagsurvey. Kung ampay, ni Apo Diyos sa guru-uray kada tayo. Kadagay kaapsatan nga nakabiro kan, iti pud nga panagsurvey, kat agtultuloy mo ti panagsuksuki matay ka na nanay. Iti bagbagi tayo. Tapno ti kasta kang kanayon nga ibagbagi tayo kat nalintag di sanguanan ni Apo. Nasimpang ang kanayon di sanguanan ni Apo. Kat agtultuloy tayo agserbikin ni Apo, hingga na tungbal biyag nga dinalaan ni Apo ti bulod tayo nga biyag nga impabulod na ti tumunggal may sa kanya tayo. So salamat kina Apo tabing tirabi kadagiti sasauna nga naiburay ket sa pela kumat ni Apo Diyos ti timulong kada tayo tapno ti kasta ket dagiti hampay mawat ket ni Apo Diyos ti awaten da kada tayo met ni mawat kina Apo ket paparangay tayo kang kanayon ti biag tayo nga espiritualan. So deti kapsat tinagadalan tayo ket nimbag rabi tayo amin kapsat. Titayin kadagiti anchor tayo ti di platform tangabing tirabi kini Brother Nardino kini Brother Bernard. Men, nagyaman tayo dahil tang sasaw ti Apo nga nangagantay kay tang rabi ket pud no launay at agyaman tayo ket karit da ito kagayem ken kakabsat nakasapulan ket dati bukbukod nga panagsukimat iti matang iti Dios masapul makin nga tanga pagpagi tayo ket bibiyag nga naimma iti matang ti Dios tapno nga madusa ito no dumteng iti panawon nga agsubli ti Apo ket agyaman tayo dayta nga mensahe nga impay ni Brother Boy ti tagarapi ket pati apan tayo ti panaglepas tayo ti ngaramid ket dawatag man kararag tayo panagsarna tayo ti programa tayo
Mami nga man nakabalin, nagyaman kami manen, iti impay mo kada kami, da iti balaygi, iti aramid, nga Ilocano broadcast ang rabi, kat na kasaba manen, iti sasawom, kat sapay lakuma, da iti nga sao nga nanggagan, iti ang rabi, kat natignay, iti puspuso, da iti gagayam mi, kakapsat mi, nga nagpuya, nagdengeg, da iti nga programa. Kat sapay lakuma, kat da iti makita da kuma, iti bagbagida, kat makita da nga masaw kasapulan nga dos kanda gyamang kami dagiti napigsang internet nga connection nga impaay mo itang rabi ket nalpas manan dagiti nga programa mi ket sapay la kuma ket dagiti pay sumarsaro ng aldaw ket patuloy na kami nga ato iti dawat ken kararag mi ken pasalamat babaan iti nagan ni Apo na Jesucristo. Amen. Amen. Salamat po sa agyaman tayo man, dagiti kakabsat tayo nga nagbuya. Katarbi kata ito yung aglipas ti programa tayo. Ito yung Ilocano nga broadcast nga mauawagan ti dalan ti kinasanto. Kat sapay la kumati, sumaro nga aldaw, sumaro naman nga Webes kat makaduwada kayo manan dahil nga programa. Agyaman tayo dagiti gayem tayo nga kakabsat tayo. At naman pa ay napukaw ti connection ni Brother Nardino kat agyaman tayo tanakaduwa tayo suna. Ganda dagiti kadwa tayo nga operator, agayaman tayo mo dagiti pamuspusan da tapno rama. Amen. At tagarudan ket agpakada kami kagayem kan kakapsat. Na imbag nga rabay tayo. Amen. Bye-bye.